mus ua teb yeeb raug dab tom. Nyob zoo rau kuv ib tsoom phooj ywg txhua leej txhua tus. Zoo siab nej tseem qee lub sij hawm los mus koom rau kuv nyob rau lub sij hawm no thiab. Yog li ntawd hnub no yuav rov qab los mus tham dab neeg dab poj ntxoog rau peb sawv daws mloog dua xwb. Xws li txoj hnub no kuv yuav muab coj los mus tham rau peb sawv daws mloog no, kuj yog tuaj ntawm ib tug txiv ntxawm nws muab tuaj thiab. Nws kuj hais tias, tsis paub hais tias xyov yog xyoo twg lawm, tab sis mas ntxim li yuav yog puag thaum lawv cov laus uas tseem nyiam nyiam mus ua teb yeeb rau puag pem toj roob hauv hav mus rau tej ntsaws hav uas nyob deb deb rau ntawm zej ntawm zos ntawd. Lawv muaj ib khub niam txiv, khub niam txiv no mas nkawd nyuam qhuav sib yuav tau ntshe muaj plaub tsib xyoos xwb. Tus me nyuam hlob ces nyuam qhuav muaj li peb xyoos ntau, yeej keej keej mus kev lawm thiab, tab sis yog mus kev deb no ces kuj mus tsis tshua tau pes tsawg. Tso mus ko taw ib ntsis kuj ho muab ev ib ntsis. Ces khub niam txiv no nkawd tuaj mus ua tau ib thaj teb yeeb mas nyob deb rau ntawm lawv lub zos ntawd li ib nyuag tav su kev. Ces yog tias lawv mus teb yeeb no mas yuav tsum tau mus pw xwb, ho yog hais tias yuav mus rov los no ces mus ko taw ces ntshe yuav yog li ntawm thaj tsam ob xuab moos los yog ze ze rau peb xuab moos ntawd, ces yuav ev me nyuam mus mus los los ces yuav nyuaj heev. Ces thaum ntawd kuj ho yog lub niag caij thaum lawv mus dob dob yeeb kawg nkaus lawm. Ces cov yeeb mas twb txij nkaus qaum hauv caug ces twb yuav ua txiv twb yuav tawg paj lawm na. Ces khub niam txiv ntawd nkawd txawm mus rau puag tim nkawd daim teb yeeb. Ces hnub ntawd lawv txawm tuaj mus, tus txiv ces yeej ev rawv ib rab niag phom thiab na, no mas yeej muaj ib rab niag phom 15 teg lawm thiab. Ces nws ev rab phom 15 teg thiab ces coj ev tus me nyuam hlob ho tus niam ces ev tus me nyuam yau rau ntawm xub ntiag, ev lub nyuag kawm rau nram nraub qaum, khoom noj khoom haus tej tib si. Lawv tuaj txog rau tim teb, lawv pw hmo ntawd ib hmos tag kis yav sawv ntxov ntawd, tus niam txawm sawv los mus ua tshais. Ua cas thaum los ua tshais ntuj tsis tau pom kev ntawd, ua cas hnov ib tug quaj mas yeej quaj vuj vwm vuj vwm zoo nkaus li neeg thiab. Quaj quaj ib me ntsis zoo nkaus li xuav xuav kauv, quaj quaj ib me ntsis zoo nkaus li noog quaj quaj uas cov niag noog cuaj puam na. Quaj quaj puag pem taw tsuas tuaj, mas nkawd daim teb ntawd ces sawv ua pob zeb pob tsuas ncig tag nrho. Ces nkawd daim teb ua lub niag qhov zawj ces nkawd mus ua daim teb ntawd rau ntawd xwb na. Ces ua cas pheej quaj quaj ces tus niam txawm ua tshais siav tsa tsa tau tus txiv los noj tshais tso yuav mus dob yeeb. Thaum no mas twb pom pom kev lawm rau tag kis no, ces ua huab zig pom pom huab kawg nkaus, nag ces yeej ua xuj xuav xuj xuav xuj xuav, yuav kom los loj loj kuj tsis los loj thiab. Txawm tsa li tus txiv los mus noj tshais ces los noj tshais tag, ces pheej tsis zoo mus dob yeeb li thiab, rau qhov tias lawv mus dob yeeb ntawd mas yuav tsum yog tshav tshav ntuj los mus dob mas nroj thiaj li tuag zoo. Thiab lawv kuj tshib cov niag yeeb uas tej qho tuab zog tuab zog ces lawv yeej tshib kom ib nyuag sib zog me ntsis, ces thiaj li txiv los thiaj li loj me ntsis no na. Ces lawv noj tshais tag, ces tus txiv thiab tus me nyuam tub yau nkawd txawm nyob rau nraum zoov, nyob rau nraum zoov rau mas ua lub niag mom kaum, ces yeej ua lub niag txaj kuj tsis tshua loj thiab, tab tom txaus nkaus li ob leeg pw yog cov laus na. Ces nkawd ib txiv tub nkawd pheej pw da ua si nraud sib thab sib ze nraud. Ces tus txiv txawm muab tus me nyuam thab thab ces muab tus me nyuam coj los puag rau ntawm xub ntiag. Ua cas pheej hnov lub suab ntawd quaj nguj nges nguj nges nguj nges puag pem taw tsuas tuaj, ntawm taw tsuas ntawd mas tsis tshua deb pes tsawg. Ces pheej ua nguj nges nguj nges ne, ces niag txiv txawm hais rau tus niam hais tias, Koj niam, ua cas pheej muaj ib tug dab tsi pheej ua nguj nges nguj nges pem, tej zaum ntshe muaj yog me nyuam sai pob. Tus niam ces txawm hais rau tus txiv hais tias, Xyov tsis paub thiab, tag kis no mas kuv sawv los ces yeej quaj quaj pem tuaj lawm. Ces pheej quaj zoo nkaus li quaj cov, zoo nkaus li cov kauv na, quaj sib hu thiab no pem tuaj, pheej ua nguj nges nguj nges nguj nges pem thiab ne. Ces niag txiv txawm tsis nrau faj lawm na, mas yav ntuj thaum ntawd tej laus mus nyob ua liaj ua teb los yog tias mus ua teb yeeb mus yos hav zoov mus qhov twg los xij, Mas yog ib tug noog ib tug tsiaj dab tsi quaj mas lawv yeej tsis pub koj qaug li na. Yog koj qaug lawm ces yav ntuj thaum ntawd mas muaj muaj dab tag zog. Yog koj qaug lawm ces dab yuav tsum los xwb xwb li. Ces tus txiv txawm tsis nco qab lawm na. Ces tus txiv pheej nrog tus niag me nyuam ntawd sib thab. Ces tus niag ntawd pheej quaj nguj nge nguj nge rau pem, ces tus ntawd txawm quaj nge, ces tus txiv txawm ua nge no thiab. Ces nws pheej thab nws tus tub, ces tus pem pheej quaj nge no los nws pheej ua nge no thiab. Ab, ua kiag li ntawd ob peb nyuag suab zoo nkaus li nrov tsawv lawm lauj. Ua cas txawm tus niam txawm hnov txias zias zoo nkaus li ib ce xob xob tas zog. Ces tus niam lub siab twb poob thav lawm na, mas thaum no mas twb tsis paub hais tias xyov yog dab tsi os. Ces tus niam txawm hais rau tus txiv hais tias, Koj txiv, ua cas koj pheej yuav qaug lub suab pem ua luaj li na? Ces tus txiv nws mam li ram dheev txog tias, Ub, ua cas twb muab qaug mus li ob peb suab lawm. Ces tus txiv ntsej muag twb puas tag lawm thiab lauj. Ces nyob rau hmo ntawd lawv mus txog xwb no mas tus txiv twb ho mus kab tua tau ib co niag ntsooj, cov ntsooj no mas cov ntsooj teb loj loj ntsooj tsua ntawd na, ua luaj nkaus caj npab ntug ntawd yeej tua tau muaj tsib rau tus coj los mus qha rau saum qhov cub txhuav ntxaij ntawd tab tom nrog kua zim. Ces niag niam tseem nyob rau hauv tsev pheej ua hauj lwm nyuj nyos nyuj nyos. Ua cas nkawd sib nthe li ntawd tag xwb lub suab pem txawm cia li ntsiag lawm lauj, ntsiag lawm. Mas nyob rau ntawm nkawd lub tsev ntawd no ces muaj ib txoj niag kev nkawd tawm tuaj mus ua teb rau puag tod ces nyob tom no ntsia rau tod mas yeej pom huab zig xwb. Ces tej nplooj yeeb tej, yub yeeb tej mas ntaj yees txij nkaus qaum hauv caug. Tus txiv txawm thab thab tus me nyuam rau ntawm qhov rooj ntawd nkawd pheej sib thab sib thab. Tus txiv txawm ib nyuag laim muag mus rau tom txoj kev uas nkawd niaj tag kis tawm tuaj mus dob yub yeeb ntawd ua cas tib laim muag mus rau tod sawv tib tug dub nciab. Ces pom pom huab thiab yeej tsis pom tseeb hais tias xyov yog leej twg li. Tus txiv txawm xav zoj hais tias npab leej twg tuaj sawv rau tod ne, ntawm no wb thiaj ua teb xwb na, ntshe cov neeg mus yos hav zoov los pob. Nws lub siab xav tau li no xwb tab sis mas nws ob peb ntsia ob peb muag tas tsawv nres nrheev tod. Ces tus txiv nws txawm rov qab los mus thab tus me nyuam na, pheej thab tus me nyuam thab tus me nyuam. Twb thab tus me nyuam ntshe twb yuav luag tau ib nas this lawm. Mas nws mam rov qab tig kiag rov qab mus ntsia rau tom tod seb yog ua li cas. Cas tig kiag mus ntsia rau tod pawg lawm. Ces leej txiv txawm hais rau leej niam hais tias, Koj niam, hnub no ntshe muaj leej twg tuaj mus caum kauv caum npua teb ho, ua cas puag ta kuv pom ib tug sawv nres nrheev tod, tsam no ho tsis pom lawm ne yog? Ces niag niam tawm plaws tuaj, niag niam txawm tias, Es nws sawv qhov twg? Ces leej txiv tias, Sawv tod tiag, tom qhov ib nyuag zawj tod. Nyob rau qhov tod mas nws muaj ib lub nyuag qhov zawj thiab na, ces nws sawv ces tab tom txij nkaus qaum hauv caug rau saud. Ces niag niam tias, Ab, ntshe lawv tuaj mus yos xwb a. Niag niam rov qab rau hauv tsev lawm, pheej mus ua hauj lwm rau hauv tsev. Ua cas tus txiv txawm rov qab tig los mus thab tus me nyuam lawm lauj. Nkawd pheej tseem sib thab sib laum sib thab sib laum. Tus txiv rov qab tib laim muag mus rau tod, ua cas los ze zog lawm ntag, sawv nres nrheev tib tug dub nciab, ob sab tes ces qw lwg ntxiag ntsia zoo zoo. Tam no mas los ze zog lawm, ob sab tes ces txij nkaus pem nram hauv caug lawm. Tus txiv twb poob siab nthav lawm na, ub, tus no ua cas txawv ua luaj li. Ces tus txiv txawm khawg nkaus tus me nyuam, tam no mas tus me nyuam nyuam qhuav muaj ob xyoos xwb, ib xyoos ntau rau ze rau ob xyoos xwb. Txawm khawg khawg nkaus tus me nyuam ntawd nqa kiag mus rau hauv tsev na. Nws mus txog ntua rau hauv tsev ces muab tus me nyuam ntawd cwb kiag rau nws tus poj niam. Ces nws txawm hais rau tus poj niam hais tias, Ub, ua cas muaj ib tug dab tsi sawv nres nrheev tod txawv txawv tas zog. Ces leej niam txawm hais tias, Qhov twg na? Ces tus txiv tias, Tod tiag, koj sim saib mus seb mas. Mas lub niag qhov rooj ces yeej cuab nplib mus rau tom niag uas sawv dub nciab tod na. Ces tus niam tib xauj mus, ces cov nqeeb mas yeej ua qis qis os, ces nws los tod los yog koj tawm mus rau sab nraud ces koj tau ib nyuag khoov. Ces tus niam txawm tib khoov xauj, ub, cas twb los ze zog rau ntawd lawm, tib tug dub nciab plaub hau ntxhee txias, ob sab tes mas twb ntev ntev rau nram hauv caug na, sawv nres nrheev ntag. Ces tus niam txawm hais kiag rau tus txiv hais tias, Koj txiv, los txog ntawd lawm. Ob sab tes ntev ntev. Tus txiv txawm tib khoov mus xauj kiag, ub, cas txawv txawv ntxim li yuav tsis yog neeg lawm lauj. No mas tus txiv rab phom ces nws yeej tsis tau nkaug mos txwv li na, mos txwv mas yeej puv nkaus npaab, lub npaab ntawd ces yog 15 lub. Ces tus txiv txawm muab kiag rab phom coj los nkaug kiag lub mos txwv rau na, ces muab ib kiag rau ntawm taw txaj. Ces ua cas tus txiv muab nkaug kiag ntawd tag nrho xwb, rab tig loo mus xauj cas twb los ze zog rau ntawd li thaj tsam ntawm 10 tawm daj xwb ces twb los txog rau ntawm nkawd lub tsev lawm na, pom pob huab tas zog, huab ces khiav ua rwv zws xwb ntag. Ces ua cas nkawd zaum zaum hauv tsev, nkawd rauv taws loj loj, ces nkawd ntsia ces ua cas los zus los zus los zus los zus na, ob sab ko taw, mas zoo nkaus ob sab ko taw luv luv na, lub txij nkaus lub duav mus rau sab ko taw hauv ces luv tsawv, ho sab tes mas ntev ntev tas zog, txij nkaus puag nram qhov raws. Los ces zoo nkaus li ib ce plaub, ce plaub ntawd mas zoo nkaus li yog cov uas hma, cov neeg hma, peb saib saib movie na, es cov neeg hma Meskas ua ua neem ntawd na, saib ces thooj li tus ntawd ntag, taub ntswg ces ntev ntev tsawv tsawv li ntawd. Ua cas duj duam duj duam duj duam duj duam tau los lawm ntag lauj, los txog ntua rau ntawd, tus txiv txawm khaws nkaus rab phom los tuav kiag ntawm tes. Ces ua cas ntsia lub ntsej muag kuj thooj li lub ntsej muag neeg tab sis mas thooj thooj lub ntsej muag liab tsawv tsawv. Los txog ntua ces nws txawm hais kiag rau tus txiv tsev ntawd hais tias, Neb tuaj ua teb no los? No mas yeej hais txhav tsawv na. Ces tus txiv txawm hais tias, Yog kawg, wb tuaj ua teb no, koj yog leej twg? Ces tus ntawd txawm hais tias, Kuv nyob ze ze no xwb, kuv pom neb rauv taws no no kuv, kuv thiaj li los saib neb. Ces tus txiv tsev ntawd mloog kiag ua cas hais lus tsis tshua thooj lus neeg tsawv tsawv, tab sis mas nws hais ces yus kuj paub thiab. Nws txawm cia li nam nuag los lawm lauj. Nws rhais ruam nruj nrheev nruj nrheev los zaum kiag rau lub tog uas nyob rau tom tog txuas. Nws ho tsis zaum rau tom lub qhov rooj yuav tawm thiab lawm, nws zaum kiag rau tod. Ub, ntsia ntsoov ob sab tes ces nte taws ib yam nkaus li neeg nte thiab ntag na. Ob sab tes ces cev los mus rau saum lub qaum qhov cub saud, mas zoo nkaus li no no, nws pab muab ob sab tes coj los mus plhws saud, muab nws cov plaub ntawd ntxeev mus ntxeev los ntxeev mus ntxeev los. Ab, tus txiv txawm hais kiag rau leej niam hais tias, Koj niam na, koj kav tsij ev ob tug me nyuam tso tam sim no, koj npaj na, yog hais tias txawv txav me ntsis ces koj ua ntej mus tsev na. Ces tus niam hais tias, Ua li ntawd los ua li ntawd. Ces tus niam txawm muab kub ncaws kho tsuag tsuag rau tus tub hlob hnav kiag tag nrho. Ces nyob rau ntawm tus tub yau ces leej niam muab kho tsuag tsuag rau hnav thiab ces yeej npaj lawm xwb na, yuav mus tsev. Tab sis mas tus ntawd ces yeej ntsia ntsoov li os, tus ntawd tias, Nej yuav mus dab tsi? Ces tus leej txiv txawm hais tias, Ab, twb yog wb npaj, wb yuav mus tshib yeeb thiab yuav mus dob nroj tom teb yeeb xwb. Ces tus niag ntawd nws txawm hais kiag rau tus txiv ntawd hais tias, Kuv tshaib tshaib plab, kuv yuav noj ib qho nqaij. Ces tus txiv txawm hais tias, Yog hais tias koj tshaib plab no ces twb tseem tshuav zaub thiab tshuav mov no, es kuv kom poj niam los mus rau mov rau koj noj yog? Ces tus dab ntawd nws txawm hais kiag rau nkawd hais tias, Kuv tsis noj mov, kuv noj ib tug nas no. Ces nyob rau ntawm lub niag qhov cub ntawd ces yeej ua lub niag tsuav ntxaij rau, tsuav ntxaij ntawd ces tab tom qha muaj plaub tsib tug niag nas, cov niag nas ntsooj rau saud. Ces tus txiv txawm hais tias, Yog koj yuav noj nas ntsooj los wb twb hau tau tib si. Tab sis mas tus dab ntawd hais tias nws tsis noj, nws yuav noj cov uas tseem nyoos nyoos saud. Mas saud ces nyuam qhuav muab qha xwb ces nyuam qhuav qhuav dej vog xwb na. Ces tus txiv hais tias, Yog koj tsis noj ces koj yuav noj cov saum ko no los koj noj koj, koj nyiam tus twg ces koj muab koj coj los ua noj. Ces nws txawm cia li tsawv nthos ib tug na, tseem nrog nrog cov niag kua faj si puab tias qhuav kiag dej me ntsis xwb na. Nws txawm muab coj los dua kiag, nqaij tej mas tseem liab ploog, dua kiag pov rheev rau qhov ncauj mas xoo nkij nkawj nkij nkawj nkij nkawj nkij nkawj lawm. Ces nws noj tag, ces nws txawm hais rau tus txiv tsev ntawd tias, Tseem tsis tau tsau thiab, xav noj dua ib tug. Ces tus txiv tsev txawm hais tias, Yog koj yuav noj ces rov qab muab dua saud xwb. Nws rov qab mus khaws nkaus ib tug coj los dua tsuag tsuag pov rheev rau qhov ncauj. Ces noj nkij nkawj nkij nkawj nkij nkawj yeej tsis nti pob txha li lauj. Ces tus txiv txawm hais kiag rau tus niam hais tias, Koj niam na, koj cia li ev kuv tus me tub mos ntawm ko thiab coj tus hlob no khiav khiav lawm puag tim zos na, koj mus kom cov kwv tij tuaj pab kuv. Mas tej zaum tus no nws yuav tsis yog neeg lawm, nws yog dab lawm na, koj tsuas ceeb mus na. Ces tus niam nog kiag tus me nyuam mos rau ntawm nraub qaum xwb ces coj kiag tus yau tuav rau ntawm tes xwb ces tawm plaws rau nraum zoov lawm lauj. Tus dab ntawd txawm nug kiag hais tias yuav mus dab tsi. Ces tus txiv tsev uas tus leej txiv na txawm hais tias lawv cov niam tub lawv ua ntej mus rau nram teb, lawv yuav mus tsib yub yeeb nrad thiab lawv ho mus dob nroj nrad tos kuv no. Ces tus dab ntawd txawm hais tias los li ntawd ces lawv mus lawv mas. Thaum no ces tus niam thiab ob tug me nyuam ces lawv txawm khiav los mus lawm, khiav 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 los mus thiab. Ces ib qho kuj yog coj tus me nyuam hlob ntawd ces cab los mus ko taw thiab xwb, leej niam ev tsis tau. Ces kuj qeeb qhov ntawd thiab lauj, ces khiav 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 los mus lawm na, raws nte tus leej niam ces yeej tsis paub hais tias tom qab xyov zoo li cas lawm na. Tus niam khiav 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 los txog ntua rau pem tim tsev, los txog ntua rau tim zos ces mam los hais kiag rau cov kwv tij hais tias, Ub, tag kis no nws tsis nco qab mas nws tau qog lawm, mas tsis paub hais tias xyov yog tus neeg tus tsiaj los tus dab dab tsi li na. Los mus rau hauv tsev ces los mus tho nkawd cov nas noj ces muab cov nas noj nyoos li lawm xwb, mas tsis paub hais tias tim teb ces xyov yog ua li cas li lawm na. Thaum lawv nyuam qhuav sib tham kiag li ntawd tag nrho xwb ib pliag zog, ces hais cov kwv cov tij tag nrho, ces cov kwv cov tij lawv thiaj li yaum li thaj tsam li ntawm 10 tawm leej ntawd na. Phom thaum no mas yeej muaj tib co phom 15 teg tshiab tshiab tas zog xwb. Ces lawv yeej nqa mos txwv txaus nkaus, koj los yeej nqa txaus koj, kuv los yeej nqa txaus kuv thiab, lawv mas khiav khiav rov qab mus txog ntua rau tom daim teb na. Daim teb ces yeej nyob ib nyuag qis zog, ces qhov nyob rau qhov npos me ntsis, ces cov huab yeej tseem tsis tau tshem na, qhov siab zog. Ces tshav ntuj yeej ci ntuas rau cov huab ces yeej tshem siab tag lawm. Lawv mus txog ntua rau ntawd xwb ces ntawm ntug teb ntawd rau tod xwb ua cas ntsiag twb to. Lawv mam mus txog ntua rau tom plawv teb txoj kev uas los mus tsev ntawd ua cas leej txiv ces ntog chev ceem rau tod lauj. Lawv mus txog ntua mam muab tus txiv ntawd tsa kiag saib kiag ntawm caj dab, mas tom tsis yog tom ntawm ib sab caj dab ntawm qab pob ntseg ntawd na, tom kiag ntawm caj pas uas txoj leeg caj pas ntawd ntag. Tus txiv ces twb tuag rau ntawd lawm ces twb ntev tsawv lawm na. Ub, tus txiv twb txhav tag lawm lauj, saib kiag lub qab caj pas ntawd ces plaub tug kaum dhom daws rau ntawd, tus txiv tuag lawm lauj. Taub hau los yeej tawg tag li thiab yeej tsis paub hais tias xyov yog nws muab tsoo los yog ua li cas li na, taub hau ces ntsoog tag tab sis mas tsis to qhov twg li, tsuas yog tias ntsoog tas lawm xwb, taub hau ces ua mlos ua mlev lawm xwb. Ub, lawv mam li mus kiag rau pem tsev, mus txog ntua rau pem tsev. Cov plav mos txwv mas tsis paub hais li lauj, poob rau pem ces muaj peb plaub lub nkaus ntag. Ces ntshav mas yeej txaws txwb txuas rau ub rau no li thiab. Ces ntshe tus txiv thaum uas tus niam los dhau plaws lawm, ces ntshe tus dab ntawd los mus tom tus txiv los ua cas li lauj, mas sib do rau saum lub txaj saud mas tsis paub hais li na. Txaj tej ces khaub hlab thiab ces poob nplawg tias rau ub rau no xwb, poob ob peb lub mos txwv rau ntawd ntshav lawm pawg lug. Ces ntshe thaum ntawd tus dab ntawd dhia los mus tom tus txiv ces tus txiv txhua phom tua na, tua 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 ces muaj li thaj tsam li ntawm plaub tsib lub mos txwv ces cov plav mos txwv na poob pawg lug rau ntawd. Tus txiv mam li khiav los mus ces ntshe tus txiv yeej tua taug kev los mus thiab na, los los ces pom lub plav mos txwv, los los ces kuj pom ib lub plav mos txwv. Ces tsis paub hais tias xyov yog tus tsiaj dab tsi li lauj. Ces cia li muab leej txiv ntawd kwv coj los mus ua dab ua qhua rau tim zos na. Ces muab tus txiv coj los mus ua dab ua qhua ces twb pov tseg tag lawm. Nyob rau ntawm leej niam ces rov qab mus caum neej tsa lawm na. Ces nkawd daim teb tid ces tsis muaj leej twg mus ua li lauj, cov kwv cov tij los lawv tsis mus ua li lawm. Ces twb los mus txog rau lub niag caij thaum uas lawv mus sau sau yeeb na, es txiv yeeb ntawd tab tom luaj nkaus ntiv taws xoo, ib txhia tab tom tawg paj, ib txhia ces twb ho zoo hlais zoo sau lawm. Ces muaj ib tug txiv tsev, tus txiv tsev no mas poj niam tuag lawm os, ho tshuav nws ib leeg lawm xwb ces nws quav quav yeeb tas zog, ces cov me tub me nyuam ces nyias kuj muaj nyias tej yeeb tab sis mas Nyias ua ces nyias ua rau nyias xwb, coj los mus pauv ntaub pauv xov teb ces tsuas yog nyias puav txaus rau nyias xwb. Ces nyob rau ntawm tus txiv tsev no no ces nws txawm hais rau tus txiv tsev uas tus xub thawj nkawd ib niam txiv mus ua ntawd na, hais rau cov kwv tij hais tias, Ub, yog nej tsis mus tu no ces thiab nej tsis mus hlais no ces kuv yuav mus hlais seb puas tau me ntsis rau kuv coj tau haus hnub puav. Ces cov kwv tij ntawd lawv kuj hais tias yog nws yuav mus los nws mus nws thiab, rau qhov lawv yuav tsis mus sau cov yeeb ntawd lawm. Ces tus txiv ntawd nws txawm sau nra ces nws txawm pais hlais cov yeeb ntawd yuav sau no na. Nws mus txog rau tid, ub, daim teb yeeb mas zoo li zoo lus, cov txiv yeeb ces txij nkaus taub hau, txij caj dab, txij qhov tso, qhov phem phem ces txij qhov tso no, tawg paj nra paug thiab. Tam no mas nroj yeej ntau ntau, nroj yeej tuab tuab thiab lus, tab sis mas cov txiv mas ho siab siab dua saud lawm ces zoo zoo hlais. Ces nws twb mus hlais tau ib hnub lawm na, ces los rau hnub ob, hnub hmo thib ob kiag ntawd na, ua cas nws pw, thaum ntawd mas ntshe nws tseem tab tom haus haus yeeb thiab na, 8 moos rau 9 moos ntawd. Mloog ua cas phooj phooj cov txiv yeeb los, cov txiv yeeb ces yeej hnov phooj npib npawj npib npawj npib npawj npib npawj npib npawj zig zuag zuag pem los. Nws yeej nqa ib rab niag phom kaum tsib teg thiab na, zig zuag zig zuag zig zuag zig zuag pem los. Ua cas mloog mloog los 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 pem dhau plaws ntawd rau puag nrad lawm lauj, dua ntais rau puag nram qab teb lawm ib me pliag zog. Ua cas txawm sim hnov ua aub tom tom los, aub aub aub, aub aub aub. Tus txiv tsev ntawd na nws txawm xav zoj hais tias, Ab, tsam no leej twg tseem caum kauv los yog caum npua teb caum sai los tim thiab lauj? Thaum no mas nws yeej paub hais tias zaj thaj tsam ntawd mas muaj muaj sai na, ua roob zeb roob tsuas loj loj siab siab xwb. Ces nws txawm tawm plaws rau nraum zoov, nws txawm mloog kiag, ua cas aub tom tom puag tim npoo roob tim tuaj tiag lauj. Nws txawm xav hais tias ntshe yog leej twg caum sai xwb, nws rov loo rov qab rau hauv tsev kaw kiag qhov rooj rau nws nyob hauv. Ntsiag zog lawm lauj, ib pliag txawm sim ua kiag npua teb sib tog nug. Ces muab cov zoo nkaus li tom lawv cov me na, cov me quaj zeb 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 no puag tim tuaj. Yawg txawm xav zoj tias, Ab, puag ta ntshe tsis yog caum sai hauv, caum npua teb lauj. Lub siab txawm xav li no xwb lauj, tab sis mas nws ho tsis tawm mus xauj lawm, nws pheej tawm lub niag teeb cig luj li, ces nws pheej haus yeeb. Ua cas pheej hnov los rov qab los nrad los npij npawj npij npawj npij npawj npij npawj npij npawj, maub cov txiv yeeb mas tsoo npij npawj npij npawj nrad los. Ces nws txawm nqa lub niag teeb nyem, thaum no mas yeej muaj cov niag teeb nyem teeb npiv ntawd lawm na. Yawg nqa kiag lub niag teeb nyem tawm plaws rau nraum zoov mus kab kiag thiab seb yog neeg los puas yog lawv cov mus caum kauv npua teb ntawd los no na. Nws tawm plaws rau sab nraud nws txawm kab kiag teeb, ub, ces cov txiv yeeb mas ntag ywb yees os, co co puag nrad tiag. Nws ntsia kiag, ub, ua cas pom taub hau dub lus dub lus dub lus dub lus. Kab kiag teeb rau hauv ntsia, ub, ob lub qhov muag ces liab ploog ntag. Sawv txij nkaus cov txiv yeeb na, ces nws txawm hais tias, Leej twg os? Nej mus dab tsi los na? Nej caum kauv los yog caum npua teb los yog caum sai? Ntsiag to, ob lub qhov muag liab ploog tuaj. Nws hais lus kiag li no tag nrho xwb ces ob lub qhov muag ntawd na txawm tig loo lawm ces tsis pom, tsis xub teeb lawm ces tsis pom lub qhov muag ci lawm. Ces ua cas hnov kiag lub suab, lub suab no mas tsis thooj xyov yog suab dab tsi li ne, quaj nrov nrov tam sim ntawd, av ces qeeg kaws lawm xwb lauj. Ces tus txiv tsev ntawd thiaj li khiav tij li rov qab mus nqa kiag nws rab phom tawm plaws tua nkaug kiag mos txwv rau. Mas mus ntawd ces mos txwv mas yeej nqa ntau na. Ces ua cas kab kiag teeb rau nram hav zog ntsis, tib nkawg qhov muag liab ploog. Tus txiv tsev ntawd thiaj li nqa hlo nws rab phom rau ntua rau qhov ib nkawg qhov muag ntawd tib teb rau, ua nws hav yeem lug, suab phom ces nrov ntxhe ntws rau puag tim tej. Cas ntsiag zog lawm, nrov zig zuag zig zuag zig zuag zig zuag rau tom ntej zog, kab kiag teeb rau, ib nkawg qhov muag liab ploog nrov luaj thiab. Rau ntua rau teb phom rau hav yeem lug, ua cas ntsiag zog ntawd xwb, nrov zig zuag zig zuag zig zuag rau tom ntej. Ub, tig kiag tua qhov muag rov qab liab ploog lug, tua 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 ib hmos. Yawg kuj nqa mos txwv mus ntau thiab, ces thaum ntej ces tua rau nraum zoov na. tua rau nraum zoov ib me ntsis ces tsis tau luag ces khiav nkag rau hauv tsev. Thaum nkag rau hauv tsev lawm ces zoo rau qhov hais tias lub tsev ntawd ces nkawd kuj khawb loj thiab dav na. Ces nws los mus tshiav cov pob ntsa lawm los mus ces lawv txawm tsuav tau ib qho nyuag nruab coj los mus xov ces qhov nruab ntawd mas ho tshaj qhov niag qhov phab ntsa rau tod me ntsis thaj tsam ib nyuag dos. Ces ua cas pheej hnov ncig na, ncig mus los los mus tshiav qhov ntawd kib khawb kib khawb, rov qab hnov ncig rau nrad lawm. Tsuj ces cov nroj ntawd ces yeej tsuj thiab cov txiv yeeb ces yeej sib tsoom npij npawj npij npawj npij npawj npij npawj npij npawj los txog ntua rau ntawd. Ces ua cas hnov tshiav kawg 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 ntawd dhau plaws rau nrad lawm. Tus txiv tsev ntawd thiaj li muab kiag rab phom coj mus nruab nkaus rau ze ze rau ntawm qhov uas nws los tshiav qhov nruab ntawd lawm sab nraud. Nws los mus tshiav kiag ntawm ces kaum tsev uas nruab ntawd sab nraud ces tus txiv ntawd tib zaj phom tam sim ntawd rau ua cas ntsiag zog lawm. Thaum no mas ntshe los thaj tsam li ntawm 3 moos rau 4 moos lawm na. Cas thaum nws tua ntawd ces hnov ib zaj phom rau tag nrho xwb ces hnov dhia ib plhaw na, vwj ruag poog puag nram ub. Mas cov txiv yeeb mas yeej hnov pib paub pib paub pib paub rau puag nram ub lawm los. Thaum nws dhia na, es ntshe nws mus txiav rau cov txiv yeeb es cov txiv yeeb tu nrog nws ya rau puag saud poob pib paub pib paub pib paub rau puag nram ub lawm. Nws ces tshee tshee lawm rov qab los mus zaum rau tim txaj tuav rawv rab phom thiab. Thaum no muab cov mos txwv coj los mus saib, nws kuj ev ntau lub mos txwv tuaj mus thiab tab sis mas nws muab tua tag lawm. Ces tshuav me ntsis me ntsis lawm xwb na, ces thaum no twb 3 moos rau 4 moos, qaib qus ces twb qua zom zaws lawm lauj. Cas nyob nyob ib nyuag pliag zog kab tias yuav luag pom kev ntawd lauj, ua cas noog xib dub quaj zom zaws puag pem tej, quaj qas txi li txi li txi li txi li puag pem tej lawm. Ces nws nyob nyob ib pliag zog ua cas pom kev txoog rau sab nraum zoov, pom kev dawb vwj vog lawm. Ces nws thiaj xav tau tias, zaum no thiaj yuav dim los. Ces nyob nyob ces twb pom kev kiag ntawm qhov muag lawm na, ces tshav ntuj twb tuaj ziab nra zom zaws lawm. Nws mam li sau kiag nra ces Paj Teeb kuj lub sau kiag pov rhees rau hauv hnab xwb ces tawm plaws xwb ces phom ces qaim rawv ntawm qhov tso los mus li xwb nawb. Ho zoo rau qhov hais tias tsis pom huab li, tag kis no mas tshav tshav ntuj ntxov ntxov ces pom txiv yeeb mas ntag yees rau ub rau no xwb tab sis yeej tsis nco ntshaw tej niag yeeb ntawd li lawm lauj. Ces thaum los mus txog rau tim zos, lawv cov neeg nyob tim zos lawv thiaj li hais rau nws tias, Ub, nag hmo koj tua dab tsi? Cas koj yuav tua phom mas tsis paub hais li, luaj zaj luaj zus li lawm xwb, tua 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 los kaj ntug plaws no. Mas nyob rau ntawm lawv lub zos ntawd mus rau tim daim teb tid no mas mus ko taw mas yeej tsum yog li thaj tsam peb plaub xuab moos ntawd ntag. Tiam sis mas nws ho tsis yog hais tias mus deb deb rau tod, ces nqis ntawd rau puag nram kwj ha mas nce ntawd rau sab tim phab tsuas sab tid xwb. Ces nws mam li mus piav qhia tsuag tsuag rau lawv tas lauj. Ces thaum no ces lawv mam hais tias, Ub, thaum ntawd twb muaj tus dab ntawd tom tus hluas li ntawd lawm es koj tseem mus dab tsi? Cov kwv cov tij ces lawv cem cem tas zog thiab na. Ces cov neeg ces yeej tsis muaj cuab kav tuaj mus rau tim lub qhov zawj tid tuaj mus ua daim teb tid li lawm na. Ces zaj no ces muab tham los xaus tso tseg li no xwb tsoom me phooj ywg txhua leej txhua tus. Cov dab neeg qub qub yav ntuj puag thaum ub ces kuv twb muab tham los ntau ntau txoj ces kuj tag lawm rau txoj no lawm thiab. Ces yav no lawm tod tej zaum kuv yuav muab cov dab neeg uas yog tam sim no uas ntsib cov dab tuag, ntsib tej niag xywm rov qab coj los mus tham rau peb sawv daws mloog dua xwb. Mas kuv vam thiab cia siab hais tias ib tsoom me phooj ywg txhua leej txhua tus yuav tsis tso kuv tseg thiab sawv daws yuav pab koom kuv mus kom ntev ntev lawm yav tom ntej thiab. Thaum kawg no ua tsaug rau tsoom me phooj ywg los yog rau tus muab zaj dab neeg no tuaj thiab. Es thov kom nej tsuas ntsib txoj kev noj qab nyob zoo xwb, peb mam sib ntsib dua nyob rau lwm txoj lwm lub sij hawm nawb mog, es sawv daws nyob zoo.